abatholi indlela abasiphilisa kabuhlungu ngayo. Sisebenza nzima thina, sisebenzela bona. Uthi uMaito, oh sisi zibuhlungu mani ntombi izitori zakho. Zibuhlungu kufa mntase, but ke xa zigqibelisa uzawuva wena kumna ndiyayisuka. UThixo wayendidudula kulo South Africa engandifuni apho ngesizathu. Namhlanje ndiyasibona isizathu because ilife yam iyaflowa kweli lizwe. Into endingakuchazela yona zibuhlungu mntasekhaya, but akusenani ngoku. Sendithethela uThixo le program ebefuna ndikhuphe kahle kahle yonke le nto. Kuhila bahilayo because bayahila ke shem abantu zezi zitori zam. Nam bendingayazi uba kanti ndonakele kahle kahle ngaphakathi. Uthi uZone, you've been through a lot. Oh, I've been through a lot, Zone, but ke sibonga uThixo ke kuzo zonke because yaya emphambi kwenu ndiyakwazi uthetha namhlanje. Yes, kwi-trauma endisuka kuzo. So ndiyabacela ke again abantu bakuthi lento bayenzayo ibuhlungu ebantwini babantu abasebenza kanzima bezisebenzela nzima izinto zabo bona bafike ngothatha. Ibuhlungu guys, ayikho nhle and it's not about material only, it's about